Denai maojek, mancari pitih ka balanjo. Gadih den baok, Diak, itu panumpang, dari Duku ka Pasa Usang. Cando alang baok ayam, paneh hati den jadinyo. Tangannyo malilik pinggang, manga Uda diam sajo. Dek onda talampau kancang, Diak, Uda mailakkan lubang. Mangko Uda dipakuiknyo, dek inyo takuik takongkang. Indak nio den, indak nio. Elok onda dijua sajo. Sajak Uda pakai Honda, kini Uda batambah gata. Rancak kini Honda den jua. Manga Honda ka Diak jua? Iyo, muak den mancaliak Uda. Manga sampai muak? Iyo, Uda, kecek Uda, Uda maojek. Kapatang anak gadih Uda baok nampak di den. Itu ndak anak gadih doh, sayang. Itu panumpang. Iyo, kok panumpang, mako dipakuik pinggang Uda tu, Da. Inyo takuik jatuah. Itu mangkonyo dipakuiknyo pinggang Uda. Iyo, Uda dipakuiknyo, Uda niang lo. Doa pailak rasaki ndak ado di Uda. Ah, pado jatuah ka nan lain, rancak jatuah ka Uda. Iyo, nan ka lamak dek Uda se nampak dek den mah. Sia nan Uda baok tadi, gadih rancak pakai rok mini. Uda bonceng naiak Honda, pinggang Uda dipakuiknyo. Paneh hati den dibueknyo. Uda bonceng naiak Honda, pinggang Uda dipakuiknyo. Paneh hati den dibueknyo. Adiak akan tahu, denai maojek, mancari pitih ka balanjo. Gadih den baok, Diak, itu panumpang, dari Duku ka Pasa Usang. Cando alang baok ayam, paneh hati den jadinyo. Tangannyo malilik pinggang, manga Uda diam sajo. Dek onda talampau kancang, Diak, Uda mailakkan lubang. Mangko Uda dipakuiknyo, dek inyo takuik takongkang. Indak nio den, indak nio. Elok onda dijua sajo. Sajak Uda pakai Honda, kini Uda batambah gata. Rancak kini Honda den jua. Jan cameh bana, Diak. Kok Uda boncengan bana urang di lua, nan adiak di rumah ndak ka Uda lupokan doh. Baa lo Uda ndak ka lupo, gai? Uda kecek Uda di rumah se. Alah pai Uda kalua, Uda lupo jo bini Uda. Tapi Uda kan punyo prinsip. Apo prinsip Uda tu? Cubo danga dulu. Kalau nampak anak urang, takana anak awak. Batua. Nampak anak gadih urang, lupo jo bini awak. Iyo, nan ka lamak dek Uda se nampak dek den mah. Alah, mancubo Uda katupek Bengkulu. Katupek Bengkulu a tu? Ha, ko nyo, cubo Uda yo.